Adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Pini niphai 31 arni Centre Borsing Ronghang Auditorium Hall along All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura ingdeng 51 amahang kethek arni katalon pon. Bangso katalon pon along aluhi man pen kachetongdun lake MLA Dorsing Ronghang setame chetongdun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Secretary akehai CM Taro, Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Tensing Rongpi lapen Central Committee maiphu kongchunbang pen danglok bang 500 sose SGB atum chetongdun. Bangso amei along pen MLA Dorsing Ronghang pen lamthe kejai pon ke rong rup arlo SGB atum methang methang akesam along longle phelang hem rit kekim, kona aso mate angtan pen kevang atum aphan sorkari gaonbura atum ta kelangdun nangji kenangsot pusi MLA Dorsing Ronghang pen lamthe ningje pon. Sonsi, moning ingdeng 52 SGB mahang kethek katalon ponji adim lake Silonijan alongsi paman ponpo puta pherangke athengno lamthe jai pon. Langhin pen Sarpinpo Kro report, KAT News. Sorkari Gaonbura Association Arong along komite ponlo, Phuloni constituency. CM sir, MP mate EM alangtum kevang trek asai tu amatsi. Pen kedan asai si alangtum asong kepangtang lapen Karbi Anglong Autonomous Council along cherap chetongdunji aphan alangtum chingkang. Pen rong rup arlo sorkari gaonbura atum methang methang akesam along longle phelang hem kim rit kim bang kaprek angtan pen kevang pen tribal longle angbong pajir chejor chenam lahai kathok kaputhak tame sorkari gaonbura atum lahai lang ingsai dunsi, SK, ARO, ASO aphan, council aphan nangji, rong arlo klem kedam ke council amin agent lo, council, Autonomous Council pen sorkari gaonbura atum aphan non ke pailong tame suri phli an ke pipon unlo, Autonomous Council in pen jongsi revenue kepabat asai jongsi klempon mo un, pulote sorkari gaonbura akimi kipi te nam ko ba lahai sai tame joike pen deng. Lahai alamsi pini itum chingki chethan pon. Non bortoman ke nelitum West Karbi Anglong lapen ke East Karbi Anglong pangrumpet bang 851 sose. Seta botor bokan pen ajok lang kethe lahai ta dokoklo West Karbi Anglong ke, lahai pen ajoksi penang aser akorte atum chetongdun un-edetlo. Seta pini nearly 500 above aser akorte registration ateng ke nelitum ekdam longlo. Autonomous Council aphan ke nelitum foundation ahut mo non ba apor kaprek seta nelitum council akeja atum pen akenang sot dokok pulo tangte nelitum chingki chingvai pen nelitum kosonsi kedamtang an asai seta nelitum non klem ponbomlo. Lapen pini abang nelitum isi memorandum Karbi Anglong Autonomous Council kachari Honorable CEM sir aphan nelitum panongsi isi memorandum toklo. Lapen labangso memorandum nelitum Honorable MLA aphansi kodai dunlo, athe CEM sir lapen MP sir atum kaprek asai urgent pin dokok ajoinesi dak chetongdun un-edet. Seta alangli monit nangchetoisi dak officer atum jokjak pen Honorable MLA vangsi memorandum seta alangliphansi nelitum kodai dunlo, lapen ke lo kimo seta alangli hoi pensi pini la dak ingpu pon. West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong la district hini ser akorte SGB sorkari gaonbura pulo, nelitum ke ser akorte si ke. Lasi sorkari gaonbura atum association keseng pen pini arni an ningkan 31 plengtanglo. Lasi labangso asai aphan nelitum arni dingtui penlo, Central Committee lapen dak Registration Committee atum kam klembomsi pini arni ladak Phuloni Circle angkang arlo Borsing Ronghang Cultural and Sport Complex pu labangso asai hem alongsi nelitum labangso 31 Foundation Day nelitum talon ponlo. Lapen labangso asai along seta nelitum kachopha pon alohi kaprek kaprek atum sita alanglitum apor chipi pen itum aphan chetong. Lapen ke nelitum ongdung sorkari gaonbura atum pensi dak nelitum labangso asai klem pon chetong. Tangte pini ning 32 aphong All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association labangso Foundation Day ke non nelitum katik ke Silonijan under si ipon, Silonijan circle under. Lapen ladak veklo pu adim abang ke non amat ke jongpon pelang sita Silonijan circle under si nelitum la 32 Foundation Day abang ke jongponlo. Penang ningkan 2025 aningkan, Den Arong havar kechengsi lang kethe pen lang kanglum 1000 sose hemtun atum penang an kesung pen kachetong nang. Lang kethe pen kesung kachetong pon arong lake Den Arong Rongsampri, Hajar Rongpi, Kosu Bey, Kaibong Tisso, Inglongkiri, Den Teron, Thoiso Timung, Samding Bey, lapen ok kereng pen chenglok penang an arong along lang kanglum pen kesung kachetong nang. Halapu arnivang kachongdat pen hem rit kachelang ahemtun atum kecho ason kave lapen hem along kapangreng pon marat api an tame kecho longle lapen kedo adim kave pen jinso meme ason mandetlo. Laso ajok kesung pen kepho ahemtun atum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kerap kachohang pon. Bangso lang kethe pen lang kanglum an ahemtun ahem Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti pen humri dam. Dukan along si he? Tubi sang kanglo. Mar lo ke-i thai avelo ke? I thai avelo. Ta. Sorkar aphan hadi? Sorkar aphan. Bang kom ke mesen ni pulo sorkar asor aphan. Ta. Chaklo ta. Ante Burtibar arni dintu, anke ejo, anke tumi Hukurbar dintu, anke ejo lo bo, pini Honibar lo bo. La-an lo. Nithom an lo. Nithom. Te ke lapusi nelo siksak olo. Tun chodang ta kasiksak suri theng avelo, atheng ke bui olo he jo. Anke arve jang po chambok lo, anke ha sang ave, ahan churi dam apor ave, jat ave. Kasiksak sok kalilo. Sonak thaklo, arleng ateng lo jo. Chopan amathai avedetlo, konatlo, anke bang ta habir haram si cho arke dam nangji. Hilong kopine ne si chongthok damji ke, anke chopan am thekdetlo latum ta. Hem, chotun chodang ta lang ho jo ho. Pusi chambok champlet si, si chotun chodang si pusi chobomlo, dobomlo. Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi, Hamren rongsopi pen kilometer 35 kahelo Am-i Hanse arong amekar, Sarim Tokbi achor, February Hansepi arta ningkan 29 amethang ahem pen kedamtang Aru niphai 18 ajo porphai 7 malom hem pen barsi, ruini pleng-et ta hem nangchelele. Lapen thangnat abirta setame avepin pusi achor Sarim Tokbi pen pherangke aphan nangpachinidun. Lasonsi ketheklong abang aling setame kedo kethak adim aklong apachiniji aphan achor ahin pen choningripon. Halapu kemanghu phrong lapen tovar kacholangding akejokji aphan birta chotai pen achor Sarim Tokbi pen choningri pado lapen ajat abirta setame 6001702002 amobile lakha along kapachiniji aphan choningri. Pini ke, hem asor non pen pe pini an theklong kelang ruini lo. Nangchelele, lapen ke kotona lapu ke chechok chebohong pule kedam kali, itum ingsamjin pen si kedo kedam arloso abang si nahok le do pusitame, mangyok le theklong pusitame, so arloso aphan theklong atum an sita nangthanji aphan, birta nangpiji aphansi choningrilo Karbi Anglong arat atum aphan anta. Lapen ke kotona ke lapu henlo, Sunday arni kejui dam ahut chomang pensi damrapet pusi pu an ne abang si thek-un nangle. Amat hala misai dulo, hala abang si thekdun, amat nepdun cheklo. Amat chomang aphan abang ke kangbura along vanlo, lapen arloso abang ke bai nangchethap un non to korpi pusi pulo, amat bai chethap unde, amat pu hem ahin vangjui, amat hem ahin ta nanglele. Si atarik lake tarik 18 Sunday arni. Amat ansi ahok le do pusitame kadokave aphanta choningrilo. Nangkethan thekji aphan ansi la-an chotlo. Arloso amen pulo ne? Arloso amen lake Phibri Hansepi, arta lake ningkan 29, asopo inut do Nathaniel Tokbi pu. Arong ke? Arong lake Am-i. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola, Sarihuti lapen Prekjam adim non malom akele arve kejangpik ajok lang kethe pen hem kanglum pen rat atum kesung chetong nang. Lasi ningduk ta meme, chijinso ta meme, lasi angton arjan langpon-iktha. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.